Mi recomendación es que la cantidad de ropa llegue hasta 50 o 60% del tambor. Habiendo establecido la cantidad total de espacio a utilizar, recomiendo colocar una tela de adulto pesada y una de niño. Y luego llenar el espacio restante con telas livianas. El exceso de peso en los kilos establecidos por los fabricantes puede provocar rotura en los rodamientos, soporte o estrella. La cubio porta tambor y también puede dañar ocasionalmente el motor por el exceso de fuerza.